Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Есымчыбжьа еиԥш уажәгьы ҳара ишәызҳархиеит еиҳа иалкаау аспорт жәабжьқәа уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аиааиреи ахьыԥшымреи разгәаҭара иазку аныҳәа аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа шаԥыло. Аԥсны ахраҿы агаразы ашьапылампылтә еицлабра акомандақәа ахьынӡазыхиоу. Цәыббрамза 22 аҽны Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡ зху аҽырҩра. Уи аиааиреи ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иазыркит. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки аҽыбӷаҟазаратә федерациеи еицеиҿыркаауа аиндаҭлара ашҟа ааԥхьара шәырҭоит аҽыбӷаҟазара згәы азыбылуа зегьы. Аҽырҩра, аҵәыршәра, ҽыла ампыл асра уҳәа ҳажәлар жәытәнатә аахыс изызҟазаз еиуеиԥшым ахкқәа рыла есышықәса араионқәа зегьы рҟынтә акомандақәа алархәны Бзыԥҭа ақыҭан аицлабрақәа мҩаԥыргоит. Абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки аҽыбӷаҟазаратә федерациеи русеицура иабзоураны аԥсуаа ҳзы ас еиԥш иалкаау ахҭысқәа адунеи аҿы инарҭбааны аларҵәара роуеит. Убас сынтәагьы ааԥхьара рымоуп ателеканал «Конный мир» еиԥш иҟоу еиуеиԥшым амасса информациатә хархәагақәа. Апрограмма иалоуп 1200 метра инаркны 3200 метра рҟынӡа аҽқәа рырҩра. Уи азы ашьа цқьа злоу аҽқәа рыдагьы идәықәҵахоит аҽааӡаҩцәа ҷыдала Урыстәыла ирааӡо иреиӷьу аҽыҩқәа. Ибзианы имҩаԥаҳгоит ҳәа сгәы иаанагоит, аҽырҩра ҳҽазыҟаҵан ҳауп, ҳаипподром рызегьы еиқәшәоуп, аҷкәынцәа ргәалаҟоуп, ҳаидгыланы аҽырҩра мҩаԥаҳгап ҳәа сгәы иаанагоит. Аҽырҩрагьы бзиоуп, аха зегь раҵкьыс 25 шықәса аҵра убри иадҳәалан ихаҳҵо агәызҳара ҳазшаз иаҳа иҵегь иҳаиҭоит азаҳа, аҽыбӷаҟазацәа ракәзар, машәыр алԥха рыманы Анцәа иҟаиҵааит. Краснодар, Ростов, Пиатигорск, Москва. Урыстәыла акырџьара ҳара ҳҽааӡаҩцәа рыҽқәа ықәгылоит. Сынтәа еиҳарак қәҿиарала имҩаԥысит аԥсуаа рзы аԥхынтәи аҽырҩратә аамҭа. Уи хацыркын Урыстәыла ахада ихраҿы агарала. Уаҟа раԥхьаӡа акәны Аԥсны ахьӡала иқәгылон ҩ-ҽык, иагьааныркылеит актәи аҭыԥқәа. Семион Толстопятов иҽы Конрад Лорд ахьы иаԥсахеит, иара убас араӡын агеит Ахра Ашәба иҽы Фаст Кьорл. Фаст Кьорл нас аԥхьаӡа сынтәа Краснодар, открытие Краснодарского ипподрома, приз вступительный ҳәа иҟоуп, убра нас аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит, нас уа раԥхьаӡа уажәы нас приз президента Российской Федерации 10 июня имҩаԥысуан. Убри иалагӡаны, убри иахьӡартә еиԥш, акы-ҩба аҽырҩра иахысроуп аҽы, нас убри аҽырҩра аниақәшәарацы азыҳәан. Уа ҽы бзиақәа, ҽы ӷәӷәақәа аан Урыстәыла зегьы, нас убра аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Нас уи ашьҭахьы Краснодар иҩуан, приз министра сельского хозяйства Российской Федерации. Уагьы аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Афедерациа аиҳабы Аслан Еснат-иԥа нас ҳаԥхьа дгылоуп, абас ишахәҭоу зегьы нас ари аҽырҩроума, аҽырхәмарроума, аҽыбӷаҟазара, ампыл аҵәы зегьы нас ишахәҭоу макьана нас ибзианы иааиуеит. Иҵегьы нас еиӷьхап, иҵегь ибзиахап ҳәа ҳақәгәыӷуеит, иманшәалоуп, иахьа ҳабзиоуп. Уажәы Ахра Ашәба иҽы Фаст Кьорл Аԥсны имҩаԥысуа аҽыбӷаҟазаратә ныҳәақәа ирылахәзаауеит. Анаҩс Краснодар ҩаԥхьа аиааира ҿыцқәа ирзықәԥоит. Иалкаатәуп изныкымкәа аиндаҭларақәа рҿы аиааирақәа згахьоу Беслан Аԥҳазаа иҽқәа. Аҽы ауаҩы ишьалоуп рҳәон ажәытәан. Уи иҷыдоу ахылаԥшра аҭахуп, иамоу амчи алшеи зегьы адәаҿы иаанарԥшырц азы. Кәтол ақыҭан ари атрадициа иацҵаны иааргоит иахьа аҽқәа гәык-ԥсыкала бзиа ибаны, рнапы агмыжькәа, ирхылаԥшуа аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа қәыԥшцәа. Ҳара ҳқыҭаҿы дҳамоуп аиҳабы абырг Ардон Гәаланӡиа, зыӡбахә сымоу, уи иара дҽыбӷаҟазаҩын. Иҷкәынцәагьы аҽыбӷаҟазара пату рзақәуп. Рааԥсарақәагьы ирацәаны иадуп ақыҭа азыҳәангьы, иара сара сахьцогьы аицныҟәарақәа рҿы. Абри имаҭа дыҟоуп, Инал ҳәа. Мықә ашҭа аан аҽырҩра мҩасуан, шықәсқәак раԥхьа фынтә актәи аҭыԥ ааникылеит. Дқәыԥшуп, дхәыҷуп, изҳауеит, изхәыцрақәа убыс еиԥш иҟоуп, аҽы уаҩԥсы бзиа имбозар, аҽы изныҟәгаӡом, аҽгьы дагьашьҭалаӡом. Еиуеиԥшым адистанциақәа рыла идәықәҵахо аҽыццышәқәа рыдагьы Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны еизо ауааԥсыра идырбахоит аҵәигәыдҵареи ҽыла ампыл асреи. Уаҟа рбаҩхатәра аадырԥшуеит Лхааи Очамчырааи рҽыбӷаҟазацәа. Ари еицлабраӡам, еиҳарак ҵакыс иамоуп аныҳәатә гәалаҟазаареи аԥсуаа иаҳтәу ахәмаррақәеи рӡыргара, иҳәоит афедерациа ахада Аслан Камлиа. Гагра араион ахадара ҷыдала иазнеит ари аныҳәа аиҿкаара. Убас арҭ амшқәа рзы иргылаз асценаҿы ицәырҵуеит аԥсуа шәаҳәаҩцәеи акәашаҩцәеи. Еснагь еиԥш уажәгьы ауаажәлар еидызкыло, алахҿыхреи аибабареи зцу Аԥсны Ахада ихраҿагара иазку аныҳәа ирлахҿыхны имҩаԥгахоит. Аԥсуа боксиор Харитон Агрба Урыстәылатәи еизго акоманда даланы храундк рыла дииааит Кубатәи олимпиатә чемпион Раниель Иглесиас Саталонг. Аиԥылара мҩаԥысуан Волгоград. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы азеиԥш спорттә классификациа инақәыршәаны, ашьапылампыл аҟны идырҳахьоу аизҳарақәа рзы аспорт азҟаза ҳәа ахьӡқәа рыхҵоуп ашьапылампылтә клуб Нарҭ ахәмарыҩцәа Нугзар Ханагәа, Ҭемыр Агрба, Инал Амҷба. Ашьапылампыл атема иацаҳҵоит. Ари аспорт хкы азы Аԥсны ахраҿагаразы аицлабра хацыркуп. Уи сынтәа иазықәԥоит акомандақәа фба. Аицлабра амҩаԥгара ҷыдарақәас иамоу ҳаилиркааит Аԥсны ашьапылампылтә федерациа ахада Џьума Кәарцхиа. Шәахәаԥш Асида Сахариаԥҳа ланҵамҭа. Иҳаҩсыз ашықәс азеиԥш, сынтәагьы шьапылампыл азы Аԥсны ахраҿагара хацыркхеит Гәдоуҭа ақалақь аҿы. Сынтәа ҷыдала Аԥсны аиааира 25 шықәса ахыҵра иазыркуеит уи аиҿкааҩцәа. Убри азы Аԥсны ахраҿа иубилеитәуп. Зынӡа аицлабра зҽалазырхәуа ф-командак роуп, ҩ-гәыԥк рыла еихшаны хԥа-хԥа команда рыла ишьақәгылоуп. Аицлабрақәа мҩаԥыслоит ҩ-еикәшарак рыла. Актәи аҩбатәи аҭыԥқәа аанызкыло акомандақәа агәыԥ иҭыҵлоит, анаҩс афинал аҿы еиҳа зҽалазкааз акомандақәа еиндаҭлоит. Аиԥыларақәа мҩаԥыслоит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рыҟны. Аԥсны ахраҿагаразы аицлабра зҽалазырхәыз акомандақәа маҷуп. Аԥсны ахраҿагаразы аицлабрақәа зҽалазырхәыз акомандақәа маҷуп. Еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны Гәылрыԥшь, Очамчыра, Тҟәарчал, Аҟәатәи Абазга аклубқәа ралахәхара залмыршахаӡеит. Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада Џьума Кәарцхиа дазааҭгылеит иарбан ԥсахрақәоу араҟа иҟалаз, насгьы уи зыхҟьаз. Изменилось сегодня в нашем футболе, в принципе, всё изменилось. Сегодня содержать команду стало тяжело, потому что сегодня города, покаместь, именно финансовой стороны, тяжело им вытаскивать эти наши клубы. У нас очень много проблем сегодня в нашем футболе, но футбол — это дитё. Также надо его воспитывать, но всё равно вложения нужны. Футбол раньше это футболом был, сегодня это большая структура и большая политика. Аԥсны ахраҿа ахадагаразы аицлабра аартын Гәдоуҭатәи Риҵеи Аҟәатәи Динамои реиԥыларала. Аицлабра мҩаԥысит Лев Ажьиба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи астадион аҿы. Асида Сагариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аҟәатәи Динамо ааӡамҭацәа Гари Лагәлааи Аксенти Чалигааи Казантәи ашьапылампылтә академиа Рубин иҭалеит. Арԥарацәа 2004 шықәсазы ииз Поволжьтәи еизго акоманда иаланы Урыстәылатәи ачемпионат аҟны аџьаз рыҽрыԥсартәит. Ахәмарыҩцәа раԥхьатәи разыҟаҵаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Родион Аҩӡба. Аҳәаанырцәынтә изларыцҳауа ала, ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа ршьапылампылтә ассоциациақәа КОНИФА аверсиа ала Европа ачемпионат Ишьхатәылоу Ҟарабах имҩаԥыргараны иҟоуп. Уи иазықәԥоит зынӡа 12 команда. Урҭ рахь еилкааны иҟоуп ҵыԥх аиааира згаз Паданиа, аҩбатәи аҭыԥ аанызкылаз аҩадатәи Кипр, насгьы адунеи ачемпионцәа Карпаталиаа шыхәмаруа. Егьырҭ алахәылаҩцәа еилкаахоит аизараҟны. Аҳәаанырцәынтәи даҽа жәабжь бзиак. Германиа иқәынхо ҳџьынџьуаҩ Зеки Қапба 42 километр инацны иҟаз адистанциа дыҩны дахысит. Уи илиршеит 5 сааҭк рыла. Зеки Қапба Ҭырқәтәыла иқәынхо ҳтәылауаа дырхылҵшьҭроуп. Иара иқәҿиарақәа гәахәарас ишьҭыхны аманшәалара изеиӷьаҳшьоит. Аҩра аӡбахә анцәыраҳга, ишәгәалаҳаршәоит, жьҭаарамза 13 рзы Аҟәа амшын аҟәараҿы имҩаԥыргараны ишыҟоу хәыҷи-дуи аспортсменцәеи ус агәаҳәара аазырԥшуа рзы еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҩра. Уажәнатә уи ахалархәразы арзаҳалқәа шьҭашәҵар шәылшоит. Ҷыдала иазгәаҭатәуп аиааира иахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иадҳәаланы иаԥҵоу 25 километр рыла аҩра. Ҳазну ашықәс цәыббрамза 30 аҽны иазгәаҳҭоит ҳҭоурых аҿы акрызҵазкуа аныҳәа, аиааира иахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра. Уи инаҷыданы адырраҭара «Аспорт адунеи» ишәыднагалоит аспорт аҟны зылшамҭақәа рацәаз, Аџьынџьтәылатәи аибашьра иалахәыз Аԥсны афырхацәа рҭоурыхқәа аазырԥшуа анҵамҭақәа. Уажәтәи ҳфырхаҵа, амаланыҟәатә спорт азы Асовет Еидгыла аспорт азҟазахаразы акандидат, Аԥсны афырхаҵа Артур Аракелиан. Вы КМС по велоспорту. Расскажите, как достигли таких результатов и как развивался велосипедный спорт в то время? Были филиалы в Кварчели. В Сухуми было несколько команд. Это была Эшерская, значит, команда Сухумского района, команда была в Гулерипшах, и команда основной это в Сухуми была. Спорт развивался очень хорошо, он рекламировался, так как перед чемпионатом Советского Союза проводили здесь гонки. Очень много людей других команд из других городов бывшего Советского Союза приезжали в Абхазию. Кандидата в мастера спорта я получил на соревнованиях. Это было в Гудаутской трассе в сторону Бзыби и обратно. Индивидуальная гонка была. Вот, значит, мы стартанули, и мне повезло. Сначала был попутный ветер. На обратном пути пришлось выложиться очень сильно, было очень тяжело. Но спорт учил меня терпеть. Тренера, которые нас воспитывали, они учили нас терпеть. И вот мне не хватило 6 секунд, чтобы выполнить мастера спорта. Вот. Я выиграл эти соревнования. Мастер спорта, который ехал уже, будучи такой был Лисовский, он оказался вторым. Вот. Я у него выиграл всего лишь 8 секунд. Расскажите о первых днях войны и как в дальнейшем складывалась ваша судьба. В первый день войны, 14 августа, я находился со своими друзьями близкими. Мы как бы на Гумисте находились. Пришли люди, сказали, что вот вроде война началась. Ну какая война? Как-то всё было непонятно. Ну, мы собрались и приехали в город. На Красном мосту уже шёл бой. Вот было большое скопление людей, вертолёты были. Ну, когда вертолёты, первый раз я увидел вертолёт, который налетел, я думал, ну, вертолёты, как обычно там. А ну, когда он начал обстреливать, я уже понял, что что-то здесь не то. Вот так вот началась эта война. Друзья мои, это Авизба Аркадий, Вова, ну, как-то мы собрались, решили, ну, однозначно, что пойдём воевать. Ну, в первый день мы ещё не понимали, что вообще происходит. Ну, я был на двух фронтах. Сначала я был на Эшерском фронте, вот, на Гумисте, вот, в основном в Верхних Эшерах. После освобождения Гагры появились у нас орудия. Я пришёл в военкомат, мне сказал, я по специальности артиллерист. Мне сказали, будут у нас всё, так что ждите, мы вас вызовем. Также принимали наступление на мартовском наступлении и январском, но в качестве артиллериста. Вот. Затем уже в июне месяце, когда были сформированы артиллерийские подразделения, я был переброшен на Восточный фронт с установкой БМ-21 и вёл боевые действия уже на Восточном фронте. Естественно, на Восточном фронте было гораздо сложнее и труднее, потому что там практически не было тыла. Там год люди находились в блокаде. Находился в блокадном Ткварчели, Члоу, участвовал во всех практически операциях, которые там были. В нашей группе было человек пять-шесть. Вот. Затем группа была Амирана Кварчия, это большая группа была уже. Вот. Но вот этой маленькой группой мы входили в другие группы. Бои шли каждый день. Каждый день гибли люди. Каждый день шли обстрелы с грузинской стороны. Когда уже в Тамыш высаживали десантом, это на баржах, с установкой БМ-21. Бой был очень сильный. Ну, практически с момента, как мы подходили уже на рассвете к берегу, нас уже начали обстреливать. Смогли под обстрелом высадиться, ну, не смогли мы выгрузиться, баржа не смогла. Вот, был очень плотный такой огонь, ну, невозможно было. Это летят пули, бьются снаряды. Практически, когда мы высадились, нас встретила группа тамышская, это Заза Зантария. Вот, когда они нам объявили, что никакого коридора нету и нужно выходить с боями, вот, что они единственные прорвались к нам для того, чтобы сообщить и встретить баржу. Как могли, значит, мы мобилизовались. Одна группа, это Заура Чантовича Зарандия, она отправилась в сторону Кинги. Вторая группа шла тоже за речкой Тамыш, а мы вот с этой группой вот со стороны, с правой стороны, если смотреть на север, за речкой Тамыш по трассе двинулись к школе. С боями прошли, но за счет своих физических способностей 8 часов непрерывного боя я выдержал. Штурмовали школу. Там было очень большое количество трупов. Я такого никогда и не видел. Если на Гумистинском фронте переходили речку, выносили раненых, что-то было. Но здесь было все перемешано, не знали, где грузины, где наши лежат. Очень жестокий был бой. Когда в машину уже перегонял, приходилось трупы растаскивать по трассе, чтобы машина могла проехать, настолько все было там усеяно. А после окончания войны вы вернулись в велосипедный спорт? Я и работал еще тренером. Это было 85-й, 87-й год. Он потихоньку умирал. В Абхазии велосипедный спорт к 90-м годам он практически ушел. Вот после нас еще поколение два-три было. А когда началась война, пошел отток. Многие уехали, те, кто работали тренерами, один вот остался здесь, Коля Поздняков. Возобновить этот вид спорта было, не представляло возможным, так как этот вид очень красивый вид, очень красивый вид, технический вид, но в то же время и дорогой вид. Дорогой вид. Сам велосипед стоит немалых денег. Вот. Спортивный хороший велосипед стоит очень больших денег. Поэтому велосипедный спорт, он не возобновился. Как сейчас развивается велосипедный спорт в Абхазии? Насколько мне известно, его вообще нету. Конечно, хотелось бы, чтобы он возродился. В Абхазии есть все климатические условия для того, чтобы заниматься этим видом спорта. И в этом виде спорта наши ребята, еще начиная после Великой Отечественной войны, в 50-е годы, в 60-е годы, очень много выдающихся спортсменов было, мастеров спорта. Народу желаю успехов, счастья, здоровья, ну, всего самого лучшего. Вот. Чтобы никогда не было войны, чтобы был мир, чтобы были спортсмены, к нам приезжали, мы куда-то ездили, чтобы наши ребята занимались спортом в любом виде, чтобы спорт у нас развивался. Вот. И думали только, победы у нас были на спортивных площадках, вот, на стадионах. Аҳәаанырцәтәи аспорт жәабжьқәа ҳлырдыруеит Асида Саӷариаԥҳа. Уи ажәа лаҳҭап. I know you're hurting and you're feeling so. I know it. Цәыббра 18 рзы ихацыркхеит ачемпионцәа рлига агәыԥтә етап асезон ҿыц. Актәи аиԥылараҿы Испаниатәи Барселона иаднагалеит Голландиатәи ПСВ акоманда. Араҟагьы лҵшәа дула 4:0 ҳәа Барселона аиааира ргоит. Каталонтәи акоманда аилазаараҿы ажәылаҩ ҭыԥ аанызкыло Лионель Месси хымпылк ПСВ рымба иҭаиршәуеит. Даҽа мпылк дахашәалоит афранцыз ажәылаҩ Усман Дембеле. Агәыԥ Ц аҟны Ливерпуль иацыхәмаруан ПСЖ акоманда, араҟа 3-2 ҳәа ԥыжәара ргоит Ливерпуль ашьапылампыласыҩцәа. Аиԥылара мҩаԥысуан Англиа, Энфилд астадион аҿы. Ахәмарраан 2-2 ҳәа акомандақәа рылҵшәақәа маӡан, аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рҟынӡа ихьчо иаауан арҭ алҵшәақәа. Аҵыхәтәаны зегь зыӡбо ампыл ҭаиршәит Ливерпуль ажәылаҩ, ахьчаҩбжа Роберто Фирмино. Абри ала Ливерпуль атурниртә таблицаҿы 15 кәатала аманы актәи аҭыԥ ааннакылоит. Уи иамаркуеит 15 кәатала змоу Челсиа. Аинтерес змаз даҽа иԥыларак мҩаԥысит Милан Сан-Сиро астадион аҿы. Интер иалнаршеит Тоттенхемаа рҿы аԥыжәара аанкылара, 2-1 ҳәа Италиа ашьапылампылтә клуб аҽалнакаауеит. Агәыԥ Д аҿы Москватәи Локомотив аԥшәмара руан Ҭырқәтәылатәи Галатасараи ахәмарыҩцәа рҿы. Тюрк Телеком астадион аҿы аиԥылара хыркәшахеит 3-0 ҳәа Галатасараи ашьапылампыласыҩцәа риааирала. Иара убас ари агәыԥ аҟны Германиатәи Шальк 0-4 иацыхәмаруан Португалиатәи Порту. Аиԥылара хыркәшахеит 1-1 ҳәа акомандақәа реиҭахарала. Иааиуа атур аҿы Локомотив иаднакылоит Шальк акоманда. Аиԥылара мҩаԥысуеит Москва. Мексикатәи абоксиор Сауль Альварес Лас-Вегас имҩаԥысуаз адунеи ачемпионхаразы атитул ибжьаратәиу акапантә категориаҿы WBC, WBA, IBO версиала диааиуеит Ҟазахстантәи абоксиор Геннади Головкин. Ипрофессионалтә кариеразы Головкин ари аиндаҭлара раԥхьатәи иаҵахароуп, зынӡа 40 еиндаҭлара мҩаԥигахьеит апрофессионалцәа рыбжьара. Иҳаҩсыз ашықәсазы дара еиқәшәахьан, реиԥылара еиҭахарыла ихыркәшахеит. Уажәы 12 раунд рҟынӡа инеибагеит ақәԥаҩцәа адауаԥшьқәа. 36 шықәса зхыҵуа Ҟазахстантәи ақәԥаҩ Сауль Альварес илахь изнеигаз ааха ӷәӷәа дарлашәеит. Иазгәаҭатәуп аиндаҭлараан Ҟазахстантәи абоксиор аринг аҟны алшара бзиақәа шааирԥшыз. Аҵыхәтәаны аӡбаҩцәа еицҿакны аиааира ирҭеит мексикатәи абоксиор Сауль Альварес. 28 шықәса зхыҵуа Альварес 50 еиԥылара дыриааихьеит, акы даҵахеит, ҩба еиҭахарыла ихиркәшеит. 28 шықәса зхыҵуа Альварес 50 еиԥылара дыриааихьеит, акы даҵахеит, ҩба еиҭахарыла ихиркәшеит. Даҽа еиндаҭларак раԥхьаӡа акәны Москва аспорткомплекс Олимпийски аҟны имҩаԥысит UFC Fight Night аверсиала еилаԥсоу аиндаҭларатә хәылԥазы. Ахәылԥазы иқәгылеит Урыстәылатәи ақәԥаҩ Алексеи Олейники еилаԥсоу аиндаҭларақәа разҟаза Зеландиа ҿыц ахаҭарнак Марк Хант. Алексеи Олейник актәи араунд аҟны иҩыза ихәаҽра далагеит, Марк Хант уаҳа изымчҳаит. Абри ала ахәаҽҩы ҳәа изышьҭоу апрофессионалтә қәԥаҩы Алексеи Олейник аиааира игоит. Ари Олейник 57-тәи иааироуп. Лабҿаба ирбарц аиндаҭларахь иааит 22 нызқьҩык инареиҳаны еилаԥсоу аиндаҭлара абзиабаҩцәа. Формула 1 автоиԥхныҩларазы адунеи ачемпионат 15-тәи аетап аҳәаақәа ирҭагӡаны Сингапур имҩаԥысыз аицлабрақәа рҿы Гран-при даԥсахеит Британиатәи Мерседес арныҟәцаҩ Луис Хемилтон. Once shod with the pink wool tyres, Hamilton and teammate Valtteri Bottas took Автоиԥхныҩлаҩ аспорт мҩазы ирҳахьоу аиааирақәа рыла иаԥызго анемец Михаэль Шумахер иоуп. Аиԥхныҩлараан Хемилтон минуҭки 36 секунди рыла ихадоу аҭыԥ аҟынӡа дааӡеит. Аҩбатәи аҭыԥ иман дааит Голландиатәи автомашьынарныҟәцаҩ, ахԥатәи Феррари ахаҭарнак. Урыстәылатәи аиԥхныҩлаҩ Сергеи Сироткин ачемпионат аҿы азежәтәи аҭыԥ ааникылоит. Уахазы абарҭ ажәабжьқәа ракәын. Аспорт иазҿлымҳау шәзы аефир аҿы есхаша иҟоуп аспорт адунеи. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.